Yeyi bafethu sithi sigela nje gulukuduku June inyanga enkulu for ama-South Africans eziba namhlanje kuzi-1 zikaJuni 2026 already ziyabuya. Njoba sivuyela ukubuya kwamadlanga commission nje ngapha, hayi kuthiwa i-SAPS seyiphinde yasuspenda amapolisa top officials ayi-4 malunga nala tender kaVusimuzi Khet Matlala. Sisamamele leyo, hayi kubonakala ingathi namakhoti sebediniwe ngoku kukusoloko begrantana nama-bails for abantu non-stop, sebeqalisile ukudeclinana nama-bail. Hayi sisamamele njalo, hayi icase ka Dr. Imogen Mashazi wase-Ekurhuleni lo nobudlelwane noJulius Mkhwanazi, hayi ime ngenyawo uJeff kamphinje uphumla. Ndize ngoku andazi noba ngiqale ngephi, but emadlanga ngizawubuya ngayo special. Niyayazi imadlanga ke phofu apha kumi imadlanga commission kumi i-special, so ngiza wonke lo mrube ndizawuthatha kule video, then on my next video lapho engizabe ngithetha khona ngemadlanga. Bafethu namhlanje kuvela into yoba kunamapolisa ayi-4 ama-senior police officials asebesuspendiwe malunga nokwenza nala tender kaVusimuzi Khet Matlala, babeke ecaleni. Sisajonge njalo nizakhumbula into yoba ukhona lo uMathipandile Sotheni lo othola ngokubulala uWitness D. Hayi-ke icase yakhona mosibembane ndiyithatha, hayi-ke kubonakala uba ibail yakhe bayideclinile after kubonakela into yoba mani uyasoleka yena into yoba usenga-interruptana nje ukubone nama-witness abe intimidatane nama-witness phansi koba ke phofu kwa uMarius lona uWitness D ebeyi-witness, so nje ibail yakhe idecliniwe. Nisajonge loo nto nizakhumbula bafethu kunomuntu apha ne uMartha wasesayidini lasemfuleni. uMartha lona emfuleni municipality uye wapick up into yoba imani kunobugulukudu obenzeka kwela cala lasemfuleni. Imfuleni ke ingapha kulamacala asevali. Hayi-ke uthe apho i-red flag khona into yakhona, hayi bafethu kuthiwa kubangakudala nje phaa ngoMarch after ke phofu naye iseke yazi impilo yakhe njengathi isengcuphekweni. ngoMarch wadutyulwa futhi i-footage yakhona i-CCTV yakhona yaze yatrenda even apha ku-social media, sambona sekebulawa. Hayi-ke bangakudala bafethu kwathiwa icase yakhona ithathwa zezikulu PKTT. Hayi savuya, hayi akubanga kudala seva kuthiwa ukhona umuntu obanjiwe pha, and ukuva kwami uba ukhona umuntu obanjiwe igama bendingalazi incama. Kukhona ndilive igama into yoba hayibo ngumuntu wesimami, nguJanita igama lakhe. Utholeka ngokungathi unento nje nokwenza nala corruption yakwela cala yasemfuleni, but ke enayo into ethi akanasandla apha ekubulaleni uMartha, kodwa ingathi unalo ulwazi loba ngubani umuntu onesandla apha ekubulaleni kukaMartha njoba uMartha wabe uyafa. Umuntu efela nje umsebenzi wakhe. Bafethu yazi siyahlukumezeka kule misebenzi yethu. Umuntu ahambe nje yofuna isonka for abantwana bakhe abuye enengxaki ezigqitha even esisonka bekethu uyosifuna. Injalo ke into yakhe naye namhlanje beke appear court ezama umcimbi nokwenza nebail idecliniwe ibail yakhe after ke kuthiwa hayi kwa umyeni lo wakhe before bemfumana yena uJanita lo umyeni uke nje wabadlalisa nje uBlack Mampatile engafuni ukutsho uba uphi, so uyidecliniwe akalilanga sekelile apho ecourt yena uJanita lo. So nje siyabona into yoba sezikhona noko icase obona into yoba imigulukudu okanye abantu aba-implicatewa apho ziyadeclinwa phansi kwale nto bese siyibona bafethu bingasifuyisi nje sizi-South Africans every now and then bayabanjwa baphuma ngebail. Noko ikhona into ethi apha abayifumananga ibail. Kukukuthi ngapha uBrown Mokgotsi usebhizi naye nomcimbi we-bail application yakhe, naye nje into yakhe nje ayicaci ncama. Kaloku the last time kulapho kwakuthiwe kuyoverifya khona i-address, kuthe xa kebuya kwangathi le address yakhe hey inamahla nje endenyuka kadliphi nomosquito, ayivakali nje indaba yakhe apho ebeke sithi i-address yakhona. Uthe xa besiya amapolisa eyoverifya bafumana ke umuntu othizeni obekethethe ngaye uBrown Mokgotsi. Hayi xa bethi bayajonga akho kwazi documents zikaBrown Mokgotsi okanye impahla ncame engathi zibhadlabhadlile ezibonisa into yoba uBrown Mokgotsi uhlala phaa. So nje into yakhona ibisamehlisa nje imenyusa uBrown Mokgotsi. Uyabona bathe xa besithi i-bail application yakhona ipostponelwa up until Thursday, ndiyibona ingqenge sithi uyayibona nje into yoba yeyi nisezowahlala amalanga apha nisezophaca apha. So nje zinjalo nje into zakhona. Sibuyeni kule case. Nizakhumbula uDr. Imogen Mashazi ngulo wayeyi-city manager yaseKurhuleni, then waze watshola ngongathi uye waprotectana noBrigadier Julius Mkhwanazi kuzo zonke ke case bongathi ujongene nazo uBrigadier Julius Mkhwanazi. Hayi-ke ndake ndeza nayo into yakhona bayibo kunamayemo mokuthiwa kukhona netrip apha eboma 3.5 apho uyena uDr. Imogen Mashazi neqembunyana lakhe babeke baphuma babheke eLondon.
so into yakhona yangathi yathethisa nje akayideclaranga into yakhona. Kwafuna ukwazi ba kubani umuntu owayifanda lento watshona vele wabesithi hayi akadlanga mali yakwamasipala yena it was umuntu oyi private person umuntu owayemsponsorile apho yilili helele hayi bafethu baze baphenya bayigubhurula baze beza nayiphila into bangubani umuntu owasponsora la nto yakhe. Bafethu kuthiwa nguZenxumalo. Ngizalikhumbula igama likaZenxumalo apha kuMadlanga Commission like lavela. Zenxumalo lowo naxa beyithethe ezindabeni ke iba khona la into ba ngumuntu yena ovele nje wakhula nje ngespeed wangusobhizinisi nje ngespeed nje ngokuphanyaza nje kubona komuntu already nje beseke phaphezudlwana. Kuyavela into ethi ukuthi ireason yayo yonke lonto leyo is because upolitically connected. Kwakuthi ngaphezulu apha eTV nezindabeni bayiveza into efaka uMalema into ba ungumhlobo kaMalema. Ndiyayazi ke nami lonto leyo because uMalema yena self wayeke wenza i-press briefing apho watsho ngomlomo wakhe nanqo into ba uZenxumalo hayi ungani wakhe nje oclose ndayithatha into yakhona yonke wathetha nezinye ezobutatakaze ngubani nani yaninzi nje into yakhona but ke ngumngani kaMalema ne sharp. Yazi into endezibake ngokundiqomba ithini nalento kukhona apho ivideo kaMalema wayeke wathetha bafethu wayengamncomi wayembeka kwelinye izinga uDr Imogen Mashas. Ndithetha ngoJulius Malema indlela wayethetha ngoDr Imogen Mashas. So sinayo mosipicture kaDr Imogen Mashas sesiyimbonile icaliber icharacter inhlobo yomuntu lo anguye uDr Imogen Mashas. Kodwa xa umamele nzayifaka futhi ivideo kaMalema apho wayencoma khona uDr Imogen Mashas. Dibanisa lento esiyibonile udibanisa lento esivile esivayo then umamele le video kaMalema uzazenzele yakho iconclusion. So nje ngiyayibona into ba kancinci sebemane bethatha babeka apha bathatha babeka apha bathatha babeka apha. Hayi bafethu my next post kulapho ngizabe ngithetha khona ngeMadlanga Commission. Ithe ibuye iMadlanga Commission ndabe ndibona nje into ba izosiqaqambelisa nje ngenhliziyo but ke iMadlanga Commission kule veki ithatha apho yeyeke khona phansi kwalamcimbi wezaziyobisi sase Potchefstroom. But nje I will cover it kwi video yayo yodwa iMadlanga Commission. Ininzi into yenzeke eSouth Africa bafethu. Spoken, very charming, and you can see why he's been able to make a success of himself in the business world. But, you know, why we have honed in on him is quite key, and it's because Imogen Mashas took this trip while she was Ekurhuleni city manager, while she was the accounting officer for its 50 billion rand budget, and she never declared the trip. In clear contravention of the city's own policies, she was meant to declare this trip, and thus she was able to keep it secret. Now it's secret no longer, and we have asked the hard questions as to why she took it, why she never declared it, and critically to Nxumalo, why he paid for this trip when this is the key. Why did Nxumalo pay for the trip? Why would Nxumalo pay to fly the city manager of Ekurhuleni and her friends to go shopping in London? The CM of Ekurhuleni, there are laws that they've pointed at which they said were adopted last year, which gives the CM powers under these circumstances to convene a sitting of the council. It is well within her rights. And the good thing with the CM of Ekurhuleni is that she's a no-nonsense woman. She doesn't go around pleasing anyone, and she doesn't budge to wrong things. She tells you if she's not comfortable with something that is not in line with what are her responsibilities. So, seated here, I've got no doubt that she would have thoroughly interpreted the law and done sufficient consultation with her legal advisors before she sent those invites for a council sitting. That's why the speaker is begging her to cancel the meeting. If the speaker was confident that she was doing something wrong, you know how the DA operates, they would have gone to court immediately without even talking to her. But they are now begging her through voice notes and all of that, trying to coerce her into postponing the meeting. That speaker of Ekurhuleni is postponing the inevitable, Shem. It's just a waste of time what he's doing. He's going. Whether he likes it or not, it's done.